mayambu ahan bamaktada je sining thaujana ikai khumna botchari ngasi su mausagum mayamgi awa pathabada ngai hakta oirabsu mateng pangjaboina dan tawbagi mahai haiba wari dugi ani suba sarup puduna laksari wari si mayam pun hamuk taminarasi Brahman gi wadu targa ningthawna Brahmana dugi mafamda amung makhata na hangjarakhi he Brahmana thoiba takpiu wafam asi Brahman nangna matau karamna khanglibano aduga aigi dasa sigumna kana kana gumba singi mafamda thokiba yaubra maduda Brahmana he ningthaw nafamda tholiba thaudok asigumna yamna yauribani adubu tawriba dangi mawong khetnabana makoina fangliba dangi mahai adu khenabagi watani hairakhi Brahman gi wadu targa ningthawna he Brahmana thoiba atopa aigumna dan tawjabada awaba takhibgi wari kharadang aibu tahanbiu hairakhi Brahmana duna he ningthaw tabiu aina khangjaba wari kharadang ningthaw nangi nafamda lijagi thaina mamangaida khungang amada yamna nungaibani pama leirami mahak macha masu amada leiramdi aduna mahaki puning adu yamna nungairamdi mana macha yaruktaba aduda nungairaktra magi nupi aduga tanaduna angang phangnabagi damak nupi atombi ama thiri adumoinamak mana nauna thiriba nupi asisu macha phangdre maduda mahaki puning asi nongma nomagi awaba nungaitaba sumasum henjelakle mamai thangda nipa asina kanararoi aigi handaki mapok asi isa phangani haibasi thajaraktre aduna mathangi mapoktadi aidi taibangi mapokta amuk pokani haiba thajadre aduna aina sirabada mathang mapokta karamba jibada pokadage haiba khangdre aduna aina tin kang oina pokadoriba mapok adugi damakta fanaba haiduna mahak atonba lairaba singi mafamda dan tawduna lelage khanduna mahakna leijariba pumnamak atonba singi mafamda dan tawjaba horakle magi dan tawjariba sigi mahina magi nupi atonbi asi mafam khangdana garba oikhre maduda nipa asi mapungning yamna nungaire mana khali aina dan tawjabagi mahine isona penbiduna imita isa haibadudi ujaba tare asum khanduna mamon nungaina leiba horakhi aina tonata singe mafamda dan kharadang tawjaba sida isona ibu thaujan biduna isa ujaba phanglagani adu oirabadi aina miyam pomna maksigi mafamda tawba yaba dana sidi kari piraga miyam gi tung koina nungai haugadage khalakpa horakhi mana khanba yaba khallabada mamai thangda mana sumna khalakhi aina sana lupa khungangi miyamda pibadi ngamloidabana aikhogi khungang asi isingi maramda yamna awaba leiribasi koknaba aige khungangi mayaida leiriba law marak asima miyamda kathoktuna miyam asina mafamba sibu pokri achauba ama takthoklaga maduda ising yoktuna madugi ising aduna praja miyamna ising adubu soktuna sizinnajarabadi miyamgi awaba soidana kokkani khaladuna maangna khungang aduda leiriba mipung khudingmak punna kauraga miyamna aigi khunyaida leiriba laurak asi pukri tawbiraga ising yokpiduna ising adubu miyamna sizinanaba miyamgi mafamda lam asi kathokserabani haire miyam pumnamak nipa adugi wadu tabada yamna haraunare makhoi kari amata khanthaba tawduna magi mafamdagi mana miyangi mafamda lam adubu pithokpagi aiba sesang aiba soisang amata haihodre khungang adugi miyamna ising phangdabagi awaba koklagani haiba wafam adudani makhoina khanaribasi aduna khungang aduda leiriba praja nupi nupa pumnamak thoktuna hairiba mafam adubu tha kaya changna pukri oinaba tawkhre makhoi khudingmak nungsa sai nong sui haibagi awaba leitana kana honaduna achauba pukri ama tawkhre haujikti khungangi praja singna pukri adu hongladuna nongi sing yokladuna pukri adugi sing chaba horakle makhoi pumnamak isingi awaba leitri khunja pumnamak nungainare sai parakpada nipa sigi atomi nupi asi
machanupi ama pokle khun adugi miyam pumnamak penari nungainari makhoi pumnamakna mahakpu dan tawjabadagi phangkhiba ngangni khanaduna mahaki mamingdi Dhatri haina thonbire mahak soidana miyamgi seba tawduna leiragani magi mapana ikoi kudimak nungaiba phangani khanduna thonkhiba mingni makhoina nungairibasi atai yamana nati mapa asigi iroi sanbi tara khaklei iroi singaduna polakpa masa singadu amati yonthokti iroi singadu komlak haiba sahidu hek yaurakpaga mana iroi singdu lau sujaba khoinaba iroi sallai mi singna iroi singadubu sanduna makhoigi lau panai mahangna hairiba sansan mayamadu khomgatuna phau singadu sau khraba phau hamnaba kaida haplaga madu tairaga mahak nungairibani hairiba sankhriba saniroi singdu saliba mioi singaduna adum sahi supa hona hali karigumba amo moiduna masa poglabasu mana saliba mi singaduna adum hona handuna sumliba sangom singadudi asanba mi singaduna phanghali asumna mana sangi sansandagi karakpa phau singadu taithoktuna khungangi yolakpa laukpha mayaba mana lausheli asumna nungai khibani pa mani mana miyamda dan phana tawrabasu mana saniroi singbo mamal lauduna mingonda sandokhiba amadi lamgi lausan jaduna nungai khiba duna magi mathakta marana madi adum lei mahangna machanupi Dhatri kaubi asi phangjaraba matung sahi ahum surakpada mahak sire nipa asi sirabada mana laira aton ata singbo dan tawkhiba dugi mahina mahak sargada matam khara leijaba phanglami matam asida mana thambiramba magi nupi ani amadi machanupi asina miyamgi mafamda karamba dan torokpage haibadu lairei baktagi mana yengduna leirami adubu laigi nongdam kanana khangba ngamgani mahak sikhibaga laiba adu awaba tarami laiba aduda nong sukhidabadagi mahai marong phauseng marang kaina lokpa ngamdre laiba adu awaba oirabada khungang adu sap manana awaba yaurami laiba khungangi awaba oiringai matam asida laisat ama amuk laktuna khungang adu da lairiba saniroi pumnamak sire maduda nipa asina sankhiba iroi amadi hingaurami khungang adu da lairiba mioi khudimak yamna wanaraduna matau karamna aikoi mayam asibu hingadagi khanarakli miyam aduna lukhrabi mama macha hongi mafamda sangjaduna haijarakhi ibe mana khoidi ahana adu lairingaidagi hauna lairaba aikoi mayam budan tawduna hinglambani khungang asida lairiba aikoi pumnamak siba tare aikoi mayamgi thawai asibu ibe makhoina kanbidrabadi soidana sadabana siragani haijarakhi miyamgi wadu taraga mama macha ahum aduna lairiba makhoigi phawai thugaiduna miyam adugi mafamda yanthokduna pijaduna miyamdu sahi adu malenminare adubu mathangi sahi aduda laiba adu amuk ising chau thokduna lau panba yadre sahi adu sumipung khudimak yamna wanarami makhoi pumnamak aphang aphangba chaduna hingnaba honaragli adubu chaba phangdabana awaba oiraklabada miyam aduna amuk hana makhoigi mafamda araiba puthokpiraktuna miyamgi thawai kanbiyu haijari madamaduda nipa aduna lauramba nupi aniduna makhoina thamjariba phawgai adu thugaiduna miyamda yenaduna chaminari makhoigini haiba kari amata lehaudre makhoisu miyam aduga chap manana waminari makhoidi hana suba nomba heitabana lairektaba matam asidadi hena awaba haibadu oire makhoina kanagi mafamdasu hangnaba mi leitre maduda nupi macha Dhatri kaubi asina mama ani duda haijarakhi ima na khoyani butabra na khoyani na tambi khibada aikhogi ipa adu leiringai dadi leitaba miyam asigi mateng pangi haikibadai aduga aikhoina waraba nanglaba matam asidadi kanagi su mafamda hangningai leitriba sibu karigino macha aduna kapladuna hanglagli bo wafam adu taraga mama anina ibema masi laina tambani
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯅꯪꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯗꯣꯁ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯉꯥꯏꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯙꯥꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕ ꯗꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯒꯅꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯙꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯕ ꯗꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯐꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯔꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯣꯝꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯣꯝꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯖꯔꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯛꯈꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯅ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯔꯩ ꯂꯩꯇ ꯊꯤꯗꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯍꯧꯔꯁꯤ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯥꯏꯒꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯡꯒꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯇꯧꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯔꯩ ꯂꯩꯇ ꯊꯤꯗꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯥꯏꯒꯠꯅꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁా ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯗ ꯊꯤꯕꯤꯗꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯠꯄꯤꯔꯝꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯠꯆꯕ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯏꯕ ꯃꯤ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯁꯍꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯥꯏꯅꯕ ꯁꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯕꯤꯈꯣ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯍꯦꯟ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯕ ꯗꯥꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ
makhoi amuk thaudok tuna chaba tare aikhoi di mi oina amuk poklaroi masana tawjakhiba danbo amuk thauduna chaba tarabadi mi mahak tu mioi pokta amuk pokte hainai haujiti aikhoi isana tawjakhiba danadu amuk hana thaudok tuna chaba haibadu tare aduga ipuroiba minung si chawba awa ana kaya gi mating pangjaramba mahaksu soidana afaba oiraroi makhoina piram leba paisa sing asi mayam asigi kanagadaba thabak ama pangthoklasi hainaraga mama ani dudi tawjakhiba dan thauba takhiba aduda mathwai nungaitana khanbadagi adum lekthakituna sire haujikti dhatri kawi macha nupi aduma tangaire mahake haibabu mapana iroi mayam thamlamba du iroi singdu laina lakpadagi sikhrabada iroi hatam amom amakhak lehorami hairiba iroi asimata mangaire dhatri kawi asina khali paisa sing asi miyam aduna pukri adugi mamani haiduna piramba nomit aduda imani na mathwai nungaitana mapuroi bana tawjaramba dana du manglagani khanjaduna mathwai thakhibadu ningsinglaga paisa singdu miyam da handokpadi makhoina yararoi aduna paisa sing asi thamjalaga miyam ge awaba tarakpa matamda pirage khanduna paisa sing adu thamjali paisa singdu dhatri kawi aduna hek lausinduna thamkhibaga sargada nungaina leiriba mahaki mapa adubu yengladuna nongdamba kawba lai aduna hairakhi he nipa nangna tonba singi mafamda dan tawrakpagi mahaina nahak lai leibak asida nungaina matam khara leire adubu haujikti nangna pokjaramba nachanupi aduna nangna tawjaramba dan adu thauduna chare aduna nahak amuk malem prithibida kumduna nangna lamkatuna miyamgi singchaba nungaina ba haiduna miyam adubu pukri tawhanduna laibak polang puhanduna suan khiba makhogi dos nangonda leire aduna nahak makhogi laman singnabagi damak nangna thamjaramba iroi mapina pokpa iroi hatam ama leiriba sigi garbhada changtuna iroi laba oina poktuna khungang asi lawubada nangna mateng pangloro maduna nangna makhoibu humang tana thabak suan khibagi laman kokchaboi jaro chalo haiduna nipa adu martalokta thadarakli nipa si upai leikhidre mahak nongdambagi yathanginduna iroi hatam adugi garbhada changduna pokhre aduga dharma leirabi mama ani dudi laiba adugi ningthau konungda makhoi animak ningthau majai ma oina machin manau oiduna pokmenakhi makhoi ani di dos phangkhidi asomna leirakpana dhatri kaubi nupi macha asina mana thamliba paisa adu nongma nongmagi magi leita laira mena blok thokpada loithokre mahak tawkhiba danbu amu hana lauduna chabi haibadu takhi mapa aduna sangduna pokhiba iroi laba aduna chahi ahum surakpa matamda laikai aduda leiba mi singna ibe manangi iroi laba macha si thabak subagi makum suri aduna mabu lakbiduna lau khoiba tambirage hairami maduda dhatri kaubi nupi macha aduna iroi adubu sampot khoiba tambi handuna mana mida sandokhi asumna sahi aduma haukrabada khunna dugi sani iroi leijadaba mioi singna iroi adubu sanjage haiduna laknarami sahi aduma su mana nipa amada sanduna lau khoinakhi iroi asi yamna mapangan kanba phibam morti sumba phajaba iroi laba haibadu oikhi mahabu khunna dugi sani iroi leijadaba mi singna ukai taknabagi damakta nongma nongmagi waina bahorakle makhoina nongmagi oina ukai taknabagi damakta nongmagi oina mamal piduna wainari dhatri na iroigi mamal pirakpa aduna mahagna chaduna hingli mahag haujik mama mapa leikidraba matung asidadi iroi anidugi mapana karisu sudana nungaina leirakle mahag haujik laisabi mapung pharakle khongang aduda leiriba mipung khudingna dhatri kaubi nupi macha asibu makhoi makhoigi macha mamau oijaningi adubu makhoi pumnamak lairaba khungang macha ngakta oikhibana makhoina mabu nungsijai pamjai macha mamau oijaningi haibasi hek phongdok jaba ngamlamdi aduna mahak khungang adugi pakhang amatana
mabu nungsi pami haibidri. Mahak awaba oiduna leiri. Matam asida nongma sagol tongba pakhang ama laklami. Laigi nongdamna mahakna mafam adu yoroklabada nipa asina ising yamna thakningbana mana leiriba yum aduda changduna mi leibibra leirabadi aibu ising kharadang pithakpiu haina haijarakhi. Nipa asigi khunjal tabada Dhatri kaubi asina imungdagi thuna thoraktuna kari takpigadabano hangjarakhi. Nipa aduna aihak lamsang lakpa asida ising yamna khaurangle. Aibu ising kharadang pithakpiuba haijarakhi. Dhatrina phagani aihak laukthoksarukhige hairaga ising puthoktuna isingi patra piba matamaduda nipa asiga misanarure. Maduda Dhatri gi thamoida nipa asiba nungsibagi mami mapungda taki. Aduga nipa asinasu hek mabu ubaga hai. Nupi asidi onthona nungsikreda haina mapungda khanjaduna isingdu thakpa loirabada asumna hairakhi. Ibema warubadi tawbiganu karigumba amata hangjageba sengna takpiu hairakhi. Nipa adugi wadu taraga mapungna mana hairakpa khaurangna ngaiduna leiriba Dhatri na hairakhi. Takpiu ibung karamba wafamno aina khangjaba oirabadi soidana takjage khumjarakhi. Nipa aduna ibemana saubiroi haibirabanina haijarage. Ibemabu yum panbidribra kanagumba ithak thongbasinga khangnabiba laibidabi oiribra hangjaraklabada Dhatrina ibung aidi kanagumba khangnajaba leijadri samlang koikaknaribi nujamani haijarakhi. Ibemagi wadu taraga nipa aduna ibema adu oirabadi ibemagi nafamda thamoeni longdana asengba wabu paudamjage. Aihak arapa Mesharia haiba leiba adudagi lakshabani. Imingna Morocco kaujai. Aigi ipa ningthau aduna leiba aduda leiriba praja pumnamakpu yamna nungsi sana tawbi. Makhoina hairiba khudingmak aigi ipa na pi. Leiba asi sana yamna marang kaina thokpa leibakni. Maram asidagi leiba aduda leiba praja sing pumnamak thoina awaba haibidu leiramdi. Adum oinamak praja singna awatpa leirakpa matamda ipa ningthauna makhoigi mafamda makhoina pamliba adu piduna makhoigi maning thungna nungaina panminarami. Asumna praja pumnamakpu masagum khanduna laiminarakpa matamaduda laibak adudagini haiba brahmanama noma bhikhari oina konung aduda bhikhari niba laklami. Bhikhari adu ubada thongsangba mabu konungda thajanduna ipa ningthaugi nakta thajale. Brahmanadubu ipana ubada khurumjaraduna Brahmanaduna lakpagi waram pumnamak hangjarabada Brahmanaduna yamna ingna tapna ipa ningthaugi mafamda hairakhi. He ningthau athoiba aina ngasi laksariba si atai amagi nati. Aihak yamna nangba Brahmanamani nongmata sarani suna sajaba phangdri. Aduna ningthau nahakti aina tajabada atonba lairaba singbu luna tawbiba ningthauni haina tajai. Aduna aina nafamda karigumba amatang nijaduna ipunsi asimagi saba thakpa watanaba nijagi lakshabani haire. Matang aswaida warisigi anisuba saruk loisinjare. Ahum suba sarukta mayamga punha amuk thengnaminarasi.